Dokmoka Sildrampur ME School along SMC Lepen Guardian Meeting ke Paman. Kheroni Journalist Association Atumpen Li Angden Amhang ke Tek Arni Katalon. Manja Kheroni Patu Aklam along Manja Sport Association Pen Club League Kitchen. Ada bertang long peneli berta thanbang thare harmony be non bertang tang pen arjikta GNM training school lamding road dipu along jakhong ni pai hini arni lamp lighting and oath-taking ceremony kom caping ceremony ke paman pon aberta card news bhrang ke pen berta nang pale lamp lighting and oath-taking ceremony kom caping ceremony ajai me ke padopon along ali sarpo aman pen karbiang long autonomous council CM tuliram rong hang chiton lapen karbiang long autonomous council EM Medical in charge Khon Singh Rongpi, MEC Horen Singh Be, Joint Director of Health Service Kareng Rongpi, GNM Training Institute Principal Iris Deronpi Pendanglo, Pinan Sai Kam Sai Puatu Chitongdun, Ajay Mek Ateng Pen, Aprangsi CM Ronghang Ahin Pen, Japonsi, Florence Nightingale, Aphan Chikimo Asai Padopon, Apitu Ongdung Asai, Angdeng Ajay Mek Ateng Pen, Pachun Ponu Pusi Bilta Ripdun Long. Dokmoka Sildrampur ME School along Jakong Nipai Hini Arni Adapor Pai Creasi Apor Pen Arni Tilike Tom Aporan SMC and Guardian Meeting ke Paman pun aberta card news aisa hemalo berta nangle Labangso Amaelong Jesemet RD Kipi Pon Lake Annual Sport Anong E Kipi Pajer Pon Lapen Kedam Tan Gana Utsop Ahun Sadlang ki undun atuma pon certificate ta Kiron Pon Pado Lapen Chai Liftar Mate Pangkudong Alam Aputak Esi Cherok Tok Amaita Padopon G2 Kulita CRCC Sildrampur Cluster Harogat Block Pen Kachepater Pipon Amai Along Chopha Alui Aman Pen Kachetong Dun Atum Lake Mahamaya Constituency VDC Chairman Mate Sildrampur ME School SMC Amaipu Longsing Tokbi Sildrampur ME School SMC Dun Maipi Sangpi Basapi Teronpi Sildrampur ME School Headmaster Raju Deka SGB Mondol England SMC Abangpu Bikrom Terangpen Anparta School Somar Apia Potumta Chitong Dun Renti Labangso Amailong Osomar Atumaphan Kacharli Ahin Apia Potumta Kelang Charidun Kenang Sot Laan si Usoma Atumta Aprang Anat Kengkam Chijordun Thekji Pusi Kachetong Dun Osomar Apia Potumta Alhui Atumpen Than Pare Tekangsi Mai Mesen Pen Pachun Pondo Athir Film Production Hamren Pen Kason se Karbi Lam Arjan Sining Amanai YouTube along Karbi Creative Channel Pu Irsi Kelan Aputha Lam Arjan Kason se Vek Abangpu Khorsing Kro Ahin Pen Irui Angbong YouTube along Kelan Vek Abangpu Nang Chingbai Nang Chipora Jakong Nipai Hini Arni Card News along Bilta Nang Pale Athir Film Production Hamren Pen Kechingsi Kason se Lam Arjan Sining Amanai Kedam Tang Surihini Lakre Troxi Anikan Pre Acheklo Rat Angno Paklang Pondo Kebeng ke pan kedo ajoine bangso alamarjan karbeng lo angkang ke paklang dang long lesi ke onglang laso ajok alang litumpen VCD DVD hahul ke selam pon pelang lapen jorpon pelang pusi chinidun bon sitame pining surhini lakrenar kep aningkan kedam tang busik acheklo ni pha engkoi rap ho arni manompen YouTube Karbi Creative pu a channel along kelan sakpen rada phan Kepalang prong ke sining amanai alam arjan kason sevek abang puatum manghu prong lo pusi Athir Film Production ahin pen Khorsing Kro pen phenang ke amai along ningje pon bangso alam arjan kason se aphan kaduka vesika lak sirkep an bak padam nanglo laso angbong pen non amasika lak ini ansi cholong chotlang lapen kepaklang amata ledam parpelang dipu anta paklang long lelang pusi Khorsing Kro pen ningje lasi lapuson producer Atum pen lamthe abe pin pen majok ta social media along pipedet nangji apodlo lasi irui angbong Athir Film Production Hamren aphan nangchetong wek nangji kali pulote sodak pen kangsai padonang kok poputa alang lipen ningche thu anparta laposon aron repen social media along apor pe pen kelan dun lake lamarjan kason sevek atuma phan kepasik sak dun lo lapen karbi lamarjan kason se atuma phan amoy kepa bob dun asai laputa Khorsing Kro pen ningje Lasi sining amanai kupia posi press media along press release kipinang koma asulam thi buthak labangso alam thi labangso lam arjan lam thi buthak ela hello jinili tum
akhir production present ko ahin pen sining mana alam kana yang tiar lo labang so alam cinema tiar ko net na phi nilitum adisana jorjila labang so film nedalong ma jutum dong klangal lasi nilitum akhir production ahin pen kham khelo mane karbi film society ahin pen kham khe pono labang so jutum dong kipi abang ku bang ketuman same jok je lapen karbia khe ajutang hubalo ahutur busi nilipudami lasi lanam thulona ini tum karbia film ba karbia society alum tumolo ahutur jibi nane lapen labangso a film nedalong ka upload abang ku bang kitum hanili tum chini jirang rango labang so bang ku bang kitum han nitum kinepji la son helo je non iruyang bong apor pilo la iruyang bong apor pipen jongsi arang itu producer long nang serandar de pulutante nitum karbi film society ahin pen same sodak pen oponji non malom support phan bertamu ington ponik sina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক Kanj Juice. Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi kulat along longpon ikji kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dhenamo pipote bertalong bangtulo West Karbi Anglong District Kheroni along Jakongni phai hini arni Kheroni Journalist Association amhangke thek arni ketalon pon aberta card news along berta nangle Kheroni along kedo agriculture training Center along Pli ang den Kheroni Journalist Association amhangke thek arni alir alon pen katalon pon pado jai mek ateng pen ada porphai ser cap apor pen maipu balancing hi pen lama pangjar ponlo apitu alhui aman pen kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council em barim mate rat cyclem bang rensing bepen chikimo asai ang deng along jalin ponlo labang so api Kheroni Agriculture Training Center angkang rong pharoi sira rong phokep athengpi aklim ke ek somasai dengpon analo porpai krehini aporpen Kheroni Journalist Association amaipu balancing hipen maiche paimpu ponsi asam angkang along sarkar pen kachingthur amu kedeng kepleng pen anparta ason alam ki aputha kaching waipon pado Kheroni Journalist Association akonchun bang aluk barman pen maike pado pon ahud maike pha alam the lapen kachetong dun alhia tumaphan kepachini apor enlo mayalong alhi aman pen Assam Nepali Satya Sabha Karbi Anglong District Committee amaipu Rana Kaple Karbi Anglong Autonomous Council em barim rensing be Karbi Lamet amai Tiripi amai Chunbang Joyram Rokhang Karbi Student Association amaipu Samson Teron Satya Sabha Kheroni aro amaipu Sonat Borua Karbi Lamet amai Kheroni aro amaipu Ramsing Kathar Sardokpo Memorial English Academy Headmaster Mohes Ronghang Penchenglok ongdung atum chetong dunsi pli ang den Kheroni Journalist Association amang ke thek ani alir alon pen katalon pon pado Manja Kheroni patu aklam along jakongni phai hini arni pen Manja Sport Association atum pen chepatir pi ponsi Manja Club League ke pangcheng pon aberta kadus aphrang ke pen berta nang pale FIFA World Cup along pachiton dunsi Manja Kheroni patu aklam
along Manja Sport Association atum pen Manja Club League kepatu pangcheng pontang lo Manja Club League kepatu kecheng CR ni kepatu pon aterang laki United FC pen Langlai FC atum ang bongsi patu pon lo Manja Club League kepangcheng pon amai along Alhuisar po aman pen Manja Bajar Committee akonchun bang Dhon Singh Teron Dipu Manja Cases Amaipu Dilip Tera Manja Sport Association Amaipu Sarte Ingti Lapen Penan Kethe Keding Atum Chitong Dunrenti Manja Club League along Kadukawe Terang Narkep Ando Manja Club League Lake Manja Sport Association Angkang Kedo Atum Ansi Patudun Long Chodji Manja Club League along Kihai Aterang Atum Aphan Kikasa along Patudun Long Japhan Ingwai Pon Puputa Manja Sport Association Atum Pen Pachini Pontu Ke Patu Kecheng Arni Langlai FC Atum United FC Aphan Ball Pum Thom Thapsi Langlai FC Atum Ke Patu Chipahai Ponlo Ada berita bangla pasi kang ton ponilo do me thakbe kardong